Sa yaco tiko na noda italanoa ni ratou sa kele yani ki Bahrain na ilawalawa SAS lewe ciwa, ka lewena tale voli ga yani o Satini Talaiasi Labalaba, na cauravou ni Vatutu mai Nawaka, ena ilakolako oya. Ni oti e rua na yabaki ni veiqaravi mai Bahrain, a sa mani nanumi me ratou sa gole sobu ki Oman, ka toka mai na gusu ni toba o Peresia. O ratou taucoko na lewe ciwa ka ratou a gole kina. Ena yabaki 1972, eratou sa laki toka mai kina ena nodratou keba mai Mirbat, ena baravi ki na ceva ni vanua. O Oman e rau toka veitikivi kei Yemen. Na matanitu oqo o Yemen e kilai e liu me yacana ko Sipa se ko Sheba. Eda dau rogoca na italanoa kilai levu me baleta na ranadi ni vanua oqo, na radini Sipa, ena nona ilakolako me laki sikovi Solomoni na tui vuku ka vakairogorogo ni Isireli. Oqo gona na vanua ko Sipa, toka yani ena baravi e ra, ka lako yani kina na marama oqo ena itekivu ni nona veisiko ki na matanitu o Isireli. E toka na vanua oqo o Yemen se ko Sipa ena icurucuru ki na Wasa Damudamu, na Red Sea, ka tawasea na koniteneni vakaAferika kei Arapea. E toka ena imawi na vanua levu vakairogorogo o Ethiopia kei Sudan, ka toka mai cake o Ijipita, na nodra vanua na Fero, ka ra lako mai kina na Isireli, era mai vakaitikotiko e Koseni, na kawa Isireli oqo, me 130 vakacaca na yabaki ni bera ni qai sereki ira ko Mosese. E rau veiyala ko Ijipita vata kei Isireli. E yala ni rau toka e dua na vanua dravuisiga ki na baravi ni wasa veimama ena vualiku, na Mediterranean Sea, e tiko yani kina o Gaza, da rogoca tiko vakawasoma edaidai. Oqo na vanua vakaFilisitia, ka toka yani ena dua na yasana na ivotavota nei Juta, na ikava ni luvei Jekope vata kei Lia. E tiko kina na koro tabu o Jerusalemi. Oqo na vanua ka vakatokai ko Palesitaina, ka ra vota vanua kina na Isireli ena ilakolako yani nei Josua. E yaca ni vanua tale ga oqo ko Kenani, na vanua yalataki. E rau a lakova mai na veitinani na vanua dravuisiga oqo, o Eka vata kei Isimeli na luvena. O Eka na marama ni Ijipita, na yada ena vuvale nei Eparama, ka rau a tiko kina kei Sera na watina. E a mani yaco na tiko yavavala ena loma ni vale. E rau sa mani vakatalai na veitinani, o Eka na marama ni Ijipita kei Isimeli na ulumatua nei Eparama. Ena gauna e rau sa vakatalai kina, e rau sa mani siro sobu mai na veitinani ena vaqara vanua, ka rau curuma mai na vanua dravuisiga ko Pierisepa, e kilai ena iVola Tabu na yaca oqo, ka rau yaco sara mai ki na nodra vanua na Itomi ena ceva ni Waituimate. O ira oqo na kawa i Iso. Era tiko voli ena vanua oqo ena ceva ni Waituimate. O Iso eda kila vakavinaka, koya ka qase e vei rau na Drua i Valu. Ka mani ni lako tani mai ena vuku ni veileqeleqeti vata kei tacina o Jekope ena vuku ni tutu vakaulumatua ka volitaka o Iso vei tacina ena dua na kuro rourou. Ena ceva ni vanua oqo ni Waituimate, e koto kina e dua na italanoa ni nodratou a lako mai kina na veiluveni mai Sotoma kei Komora. Na ilakolako oqo eratou a mai veitalatala kina vakalekaleka ena vanua dravuisiga eda rawa ni raica toka mai ena Waituimate kevaka eda gade kina meda rai yani ki tai kadua, da raica ni se duri masima koto ga kina na marama oqo na wati Loti. Ratou sa qai mani tomana ga na ilakolako o Loti vata kei rau na luvena yalewa. Eratou sa toso cake tiko yani ena vanua ka dusi vei iratou me ratou dro ki na ulunivanua. Eratou sa mani gole na veitamani. Eratou laki tiko i kea me yacova ni rau sa qai buki veretaki tamadrau na veitacini gone yalewa oqo. Rau a vagunuvi tamadrau me mateni, me rawa ni rau lai moceri koya me rau vakawa kina. Qo na italanoa rogo levu me baleti ira na kawa nei Loti. E rau a vakaluveni ruarua na veitacini. O rau na luvei Loti. E vakaluveni ruarua vei rau o tamadrau. E sega tiko ni matata se cava me ratou kacivi kina o ratou na veitamani veitukani, se e dua tale beka na kena icavucavuti eda kila. Ia, eratou sa mani bula voli e kea. Na kawa ka basika qo mai vei Loti, eratou qai basika tale kina e dua na kawa. Eda na rogoca tiko na italanoa oqo ni ratou a basika kina na veitamani, ka yacova na gauna ni sa lai leqa o Loti, ka rau sa bula voli na veitacini vata kei na luvedrau. Ia o Loti sa yali yani, sa laki dromu koto ga na nona matanisiga ena veidelana oqo, ka toso yani ki ra me laurai votu tiko mai kina na irusarusa ni koro e rua o Sotoma kei Komora ena waituimate. Au a lai sisili toka ena dua na siga levu ena waituimate kei na dua na turaga ni Naitasiri. E a lewe ni mataivalu ena dua na gauna, o Vatiliai Matakaca. Keirau sisili toka ena dua na siga katakata ena waituimate. Sa qai tukuna vei au, mataqali, iko kila na koro o Sotoma kei Komora? Au vaka, io, au rogoca ena iVolatabu. Qai tukuna, kevaka e a rawa, kena seva ni na sega ni rawa, me daru nunu sobu ki na boto ni sauloa e daru tiko kina oqo, e daru na raica ni rau tiko kina na koro oqo o Sotoma kei Komora, e rau se toka ga ena boto ni sauloa oqo, ni a valati rau na sulifure kei na bukawaqa mai lomalagi, ka ra se toka ga kina oqo na kena veivale kei na kena ituvaki ena gauna oya. Oqo na vanua eratou sa laki tiko kina na veitamani, sa laki bula tale tiko ga kina e dua tale na kawa tamata mai vei rau na marama e rua, na marama veitacini na luvei Loti. Ka ratou sa laki toka kina me yacova na gauna e rau sa lelevu kina na cauravou. Koya ka qase, e a gone tagane tale ga na luvena, ka ra basika mai kina e dua na kawa tamata ka ra se tiko edaidai, ko Moapi. O ira na kawa tamata na Moapi era basika mai vei koya qase na luvei Loti, kei koya ka gone o Peniami, ka tubu mai vei koya o ira na tamata na Amoni, na yavusa Amoni. Era se tiko voli ga e kea. Edaidai na kena kawa ena matanitu vou ka vakatokayaca ki na uciwai e vakania tiko mai na waituimate, me tekivu sara mai na veiulunivanua mai Siria, qai drodrova sobu mai na Joritani me yaco ki na waituimate. Era bula voli e ke na yavusa e rua oqo, o ira na Moapi kei ira na Amoni. Eda kila ena itukutuku vakaivolatabu ni a basika mai Moapi o Ruci, na vugoi Neomai, ena gauna eratou sa mai veitalatala kina kei Oripa, o koya ka gone vei rau na wati luvei Neomai. Eratou sa qai mai sota e ke. Ni ratou sa veitalatala, eda kila na kena italanoa, sa qai sega ni via lesu tale o Ruci. Sa qai kaya vei na vugona, nomu Kalou ena noqu Kalou, na nomu vanua ena noqu vanua, kei na veika kece ga e nomu me sa noqu, au sa vakarorogo kina. Oya na nona itukutuku na marama ni Moapi qo. Eda qai kila na kena italanoa ni rau sa lesu ki Peceliema na veivugoni. O Ruci e a qai laki wati Poasa, basika kina e dua na luvedrau tagane, o Opeti na yacana. Opeti sa qai basika kina o Jese. O Jese e a qai tamai Tevita na ikarua ni tui Isireli. Ko Tevita e dua vei ira na tui vakairogorogo ena itukutuku ni veivanua mai Palesitaina kei na matanitu o Isireli. Io, mai vei Tevita e a qai basika kina o Jisu Karisito na noda iVakabula, na Mesaia. Koya ka qai vakabula na vuravura, o koya eda se qarava tiko nikua ena noda vakanuinui, sa i koya duadua ga na nodra Tui na tui ka Turaga ni turaga. Au vakamacalataka tiko vakalekaleka na vanua e ratou tiko kina na B Squadron ni SAS ni Bolatagane. Sa i koya oqo na veivanua eda kila ni ratou laki tiko voli kina me ratou yadrava na wasawasa donuya na icurucuru mai Oman ki na toba o Peresia, kei na icurucuru ki na Wasa Damudamu me yaco ki Ijipita. Era vanua makawa sara. Ia na itukutuku kei Jisu Karisito kei ira na nona kawa e koto ena imatai ni wase ni Kosipeli nei Maciu ena Veiyalayalati Vou. O Simeli vata kei Eka. Ni rau sa biuta mai na veitinani na itikotiko nei Eparama, e rau sa muria sobu mai na vanua dravuisiga o Peresia na yacana vakaivolatabu, ka rau kosova mai na vanua mamaca oqo e dau volai ena iVolatabu ni ra lako mai Ijipita ka ra lako ena loma ni lekutu me 40 na yabaki na Isireli. E sega ni lekutu ni veikau oqo. Ni cavuti tiko na lekutu, e kena ibalebale ga ni vanua liwa, sega ni dua na ka bula e tiko kina, ka veinuku wale ga ena mata ni kabasi vava. Ni rau sa lako mai na veitinani, e rau sa mai toka sara ena dua na vanua dredre, da kila na kena italanoa, da vakamuria tiko mai na ivakatekivu. E rau sa tiko oqo ena vanua vaka Saudi Arabia nikua, ka ra toka kina eso na matanitu vaka-Arapea, ka kilai levu ni ra matanitu vutuniyau edaidai ena vuku ni waiwai. E rau sa mani lako mai na veitinani, ka sa mai toka ko Isimeli ena vanua dravuisiga oqo vaka kina ceva ena vanua o Saudi Arabia, rau mai bula toka kina na veitinani. Qo na vanua ka cadra cake kina na vakabauta vakamusulomani. E se dei koto na nodra veiwekani, ia sa mai tauyavu eke o koya na kawa ni ulumatua. E dina ga ni levu sara na itukutuku eda rogoca me baleti koya, ka baleta tale ga na vanua oqo. Sa cadra cake mai na vakabauta vakamusulomani, e sa kaukauwa sara nikua. Dua vei ira na matalotu kaukauwa ka matalotu levu na kena iwiliwili ena vuravura edaidai. Tiko na nodra koro tabu mai Medina kei Meka ena vanua o Saudi Arabia. Au sa teicava tale toka mada i ke me yacova na noda gauna ka tarava.